Gitu. Nah, lupa, adi besik cebut né naé pang ngasah. Kéné, Pak, pang patuh koné. Eh, tawangi. Eh, nani koné kita pada tawangi apa ada samping né orang? Apa? Wak bangpok, wak bangpok. Oh, beli ané gendut né. Ah, jangan beli itu. Sing ané gendut. Ané kén? Ané berag. Ah, oh, ané gelodang. Ah? Ini loran. Ané ditunan. Oh, ngelekek tuh tunangan no luri. Ané cén. Tuh. Benar, tawang ni. Tawang apa orang gitu? Enggak apa nih? Plet bencong ini not. Kenapa? Plet bencong ini not ketan tuh nancang, eh. Lah, bahasa Payangan, kéné Payangan mai. Aja ngorin panak Nyi Mandus jaki. Dutunya nang alih tiang niki mulane ke Payangan ngorin adene Mandus. Engken. Ah, Dede, mbok kang ngaturang ayah kemu ke Puri Satria, njeang kayah nak, njeang kayah apa njeang? Mudine orang njeang mati mejek-jek panak nine. Eh, maksudnya benjap, benjap. Dok itu ngomong. Engken. Dede, mbok kang ngaturang ayah kemu ke Puri Satria, ke Jepang kayah nah, ke Jepang kayah nah. Oke, tuh. Njeang kayah nah, njeang nak itu mi payang, ning kena. Mati Bangli kan? Hah? Mati Bangli kan? Ini Bangli. Engken. Halo. Engken. Yang saya mau jagal kena ajak memen sang jumah. Engken. Ale baju putih. Oke tuh, engken. Meme, bajune putih ijo, bajune putih ijo. Sing yang miyagan mula baju putih ngeleklek orang ijo. Menak kita ya lo kan Bangli nak misi o. Makanya kan ini mancang aturang ayah kemu ke Sekan awang ni. Sekan, Sukawano, Kintamani. Kintamani. Onyang serba a bahasane. Engken. Ya, ni Bapak Dija. I Bapak ngayah di Pura Dalam, ada karya di Pura Dalam, makentau lipuan sing ama apa kati bangka. Oh, yen cang kene no. Apa tak ada nang abo jajo? Engken. Yan ujang abo jajo. Aku atur aja Sekan gang ketang. Adi Sekan gang? Mana au nyangan? Yen nyang sing dah. Engken. Adone Maradona gitu. Apa tuh? Done Maramedon gitu. Oh, done Maradona. Sunah sing ada, bawang sing ada, tabiang sing ada, apa sing ada? Apa sing ada? Oh, nya asane. Oh, nyang serba a bahasanya ini. Eh, nak tuh adane dialek masing-masing banjar. Itu kan cang keserangan sama turang ayah pang tawang ni. Engken. Oh, nyang e gitu. Engken e. Nih, ya sing pek gede sing kebeng. Eh, apa sing pek gede sing beng? Iya, nah bahasa Serangan nak e ya sing pak gede sing kebang gitu. Oke. Ya di nusul len ben udah cang turang ayah ke dalam PED. Dalam PED. Nak munyi Bangli mesti e dalam PD, mesti jangan e jelek bungut jangan dalam pen. Dalam PED gitu. Jangan e dalam PD, makanya bungut jangan. Menek jukung daun jukung. Ya kan? Pas tuun jukung ada nak tuun apa sampai lep sampai dia gedebuk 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 gedebuk. Ngomong yang tua tetenan. Ya kan? Ibu-ibu sampai nama mriko niki sampai tiang lep sing metli kita batne. Lep sing metali gitu. Ye, nak nusa sing bisa orang tali udah bengkung ni. Lep sing metli gitu. Ye ngabut, ye ngabut ke daratan. Hah? Ibu-ibu sampun nang mriko niki sampun tiange lep sing metali. Begitu ada nak tua-tua ngarit don gamal. Engken. Takonin cang rai. Engken tuh. Kak, kak, ngarit don gamal ke bank sampi mesaut ya. Engken. Singo ketemu. Oh, berarti singo ke bank. Oh, cang sing bonawang cang buang kamu, cang ama singo. Aja. Caplok singo nasi bo ditu. Aja nih, mumpung yang bujegeg sing kene rai. Ah, bujegeg san. Malunan yang kode nyuti rupa, botawang jagoban yang e. Botawang jelek kan san. Aeng. Aeng. Nah, itu penugrahan yang mantawang ni. Jadi yang bujegeg kare malunan yang masih peseranting bajun yang sing. Oh, jadi tuh kan bajun yang jadi bujegeg, jadi busana yang jadi bong redep, botawang ni. Ben bom mie. Ni. Benar. Jadi mumpung yang mie, kang aturang ayah. Nah, kan bisa ngibur mo. Benar. Joget bumbung suling kayu. Joget buung beling payu. Pengibing pertama boleh door prize dari panitia dari Ah, yang angkat tangan, yang angkat tangan. Nah, mau ngigel, ya, yang pengibing ya nih. Nek malu ya pengibingnya buka bone bangke yo gitu wangi. Eh, nak kiong macelak tuh bani ke coba le kemo sing yang ibing. Nah, mau ngigel yang ale. Ayo, penabuh tabuhan. Mai. Mai, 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 sing amah, sing, oh, mai. Rai, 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 rai. Né kénkén rogogo adi. Makasih ya. Adi ngejar, adi. Nah, nah, nah. Mangku, kerauhan dué mangku. Alah, kalih-kalih ke kasu mall, Maya. Né kénkén cara téngklong, adi. Riki dong. Nah, maunya ama, ama. Bapak mriki, Pak. Tang ada nak tong lingsir siki mriki dong. Mriki, mriki. Nah, rebut, rebut, joget, rebut. Wéh, aja anak buaya, aja. Udah kapan kéné makaték? Éh, jangan coba, jangan. Hidup, hidup, hidup. Ini benteng. Nah, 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 nah. Secara perlu sampai motor, nah, nah. Éh, sakit gedé lah ya, Ibu. Éh, jangan kena gedé, ya, Bu. Aduh, majepit, Rai. Wéh, lihat itu gong pandai majepit, naé. Tawang majepit. Salah malu, naé, kéné. Bohong-bohong kéné. Majepit, Rai. Engké. Muncuk né. Tebutung majepit. Usan sing ketegol ané. Sakit gedénya kuning ngelem pengibing polonya né. Ah, jangan lé, jangan sakit. Aduh, nying ada pengibing usak gitu tawangnya. Oné pesurang dojang beuyak kok itu. Nah, kan kéné malu. Né, sing nyata, né nyata né gitu. Apa maduné? Singgih. Singgih, majepit koné majepit. Éngkén tulung ngelesan. Léak, Ibu. Kén tulung aja ngelesan. Aja tenang ini. Aja, tumbén aturang ayah. Cang dadi rangda jegég-jegég kéné. Nah, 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 beli Eka jadi pandé tanggung jawab dong. Mau majepit anu naké. Bo, bo, bo luungan yasané banyak ah. Bo. Bin mani nyai ngalihang pangidih cang kéto bayar 1 juta kasih nyanyi ping yo. Tenang ini, oh gawak cangé untung cang kéné. Untung jogédé kéné jogédé luh buang beling jogéd orangnya. Tapi yén usan to kan sing nyak beling jak telu to. Yén ajak cang mara nyak beling. Sing kéto bon parfumné melén to wangi. Éngkén bon parfumné yén ané tua to, ané tua. Ané truna. Ané truna ané usang unying to. Menyengat parfum to wangi. Éngkén. Casablanca, Melati, Cendana. Mana ané tua? Peka itu luung bon parfumné. Apa? Sakit cunguh cang adek to wangi. Apa parfumné? Terkenal di dunia, merek terkenal. Apa to? GPU. Nak biasa, nak tua-tua nganggon GPU, Pak. GPU balsam boreh. Nyak ngomong mako kan bon to wangi. Kan kuning giginé mara kok ngomong mako to. Nyi, ajak yang gerada-geruduk, Nyi. Aja mara to yang jegég kéné uyak, Nyi. Ugané cang muan cang aéng to sing ada uyak, Nyi. Usan deg aéng sing ada nak nolih kedék sing ada kéto. Gajah kéto, Rai. Jani ada di tengahing sétra kesiman tawangi. Ngemit ané madan sedah wong. Apang sing raga gerada-geruduk sing. Beneh, apang ada jejatma ané ka sétra mapan yang jadi bejegég sing kéto. Ah, apang ada nak mai. Beneh. Yén awang truna-truna mainya. Madé Rai Padingan. Nah, nah, Mbok, dulu-dulu mau wacana, Mbok. Bawas tiang ané jani. Nah, Mbok. Adané di sétra kasiman ngemit sedah wong. Ada titiang dini jak Mbok di sétra kasiman ané karadan kéné ngemit sedah wong sing. Beneh, Rai. Mapan ya anak pidané maan panugrahan. Nanti ya aéng muan yang pang tawang. Iya, yang Betari. Beneh, Nyi, boja ngiringang yang pidan éngkén, goban yang éngkén, busanan yang. Jak bajak melenan san. Cara jani yang menyuti rupa sing kéto. Bajak cantik. Bajegég. Cantik. Yén awang ada nyan lintang itu di sétra sing kéto, Rai. Oh, jak nyanan. Iya, Mbak cantik pasti temuné bagus itu mana. Oh. Yéning kéto jalan jani Rai madabdab.